RVA a ngai u le naute, Misiangthote cih thulu nuai pan Misiangtho Aloysius Gonzaga ii thu hong hawmkhia nuam ing. Misiangtho Aloysius in 1568 kumin Italy gam Gonzaga khua-ah suak hi. A neu lai-in a nu le a pa tawh Italy gamah a nu le a pa lamsa innpi ah teng uh hi. A pa pen Roman Empire ah galkap mangpi khat hi a, a neu lai-in a pa tawh galkap sungah sauveipi om uh ahih manin a kilawm lo a kihhuai kammalte a zang thei zel hi. Ahi zongin a nu in thu hilh den ahih manin Pasian simmawhna in bangzah takin lauhuai hiam cih thu a thei hi. A nu makaihna tawh Aloysius in thunget nuamsa-in kha thu le Pasian thu a ngaihsun thei ta hi. Aloysius a nu le a pate in Spain gam Madrid khua-a mipil khat kiangah zum nasep dan a tuamtuamte le pilna sin dingin paisak uh hi. Ama thubulphuh in, "Keimah in a thupi nate adingin a piang ka hi hi," cih thu ahi hi. Kum 20 a phak ciangin Gonzaga a a nu le a pa neihsa logamte le a neih a lam a gamluahte letmat thuhin nusia a, Jesuit siampi kipawlna sangah siampi sin dingin lut hi. A lawmte in mite a hehpihna le huhna pia dingin kigingsa a a omnate hangin Aloysius it mahmah uh a, a lungsim siangtho mahmah ahih manin amah a zahtak uh hi. Rome ah Aloysius in micinate kem ahih manin a sawt lo ciangin amah zong natna a ngah hi. Tua natna hanga piang meima in amah nakpitakin gimsak mahmah hi. Tua natna hangin Aloysius siampi a suak zo kei hi. A natna a noptuam nadingin singlamteh khat a etkawmin a nuntakna a bei hi. Aloysius in a sih ma-in a nu kiangah a laikhak nunung pen sungah Pasian maipha mu-in a bia khinta ahi a sisa khat adingin khasia in kahna tawh Pasian itna le hehpihnate na simmawh bawlkhak loh nadingin kidawm in. Eite kikhenna in a tawntung kikhenna hi lo a, vantungah i kimu kik ding hi, ci-in gelh hi. Amah a sihin kum 23 bek pha pan a, amah pen khangnote a cing a kem misiangtho in kiciamteh hi. Misiangtho Aloysius aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.